Mông anai Jrai New Free bơni abih bang met wa, ană tring ƀuôn sang khăp ing tơ ayŏng adơi kơmơi kiăng tlaih čun tơlơi ruă ruê kơ bruă ƀuôn sang wơ̆t kơ tơpul Yuan. Yua anŭn ta ƀuh ră anai dơi, Jrai New Free anai ta pơdah ană ƀuôn sang ta anai ru lu lin yơh, ta ƀuh djăp plơi djăp anih. Rŭng răng yua kơ anăp anai hmâo pô khua Mi kiăng trŭn. Ñu yua tổng thống Mi kiăng trŭn ƀơi anih lŏn čar Việt Nam. Yua anŭn tơkiă ta ih ƀuh anŭn ñu huĭ mơ̆ hă, ƀôdah ñu mơak kơ tơlơi khua arăng trŭn ƀơi anih lŏn čar Việt Nam. Laih dơ̆ng hăng tơlơi hiư̆m pă ñu hiư̆m tiăp hơdră kơ tơlơi ñu mă krư̆ mơnuih ră anai tui ih pơmĭn lăng. Hiư̆m ih thâo? Tui kâo ƀuh anŭn mơ̆ng đưm thơ mơ̆ng arăng trŭn mơ̆ng čar ta jơngai ôh, tơdah arăng nao čuă ƀing ñu hơi anŭn. Ñu pơđuaĭ ƀing sang krư̆ kơ ih, ƀing anŏ mă tŭ ƀing đaŏ ta anŭn. Đa pơđuaĭ nao ƀơi anŏ Quy Nhơn, đa pơđuaĭ nao ƀơi anŏ Đà Nẵng tih đa, đa pơđuaĭ nao ƀơi Nam Hà tih đa, mơ̆ng lĕ mơ̆ng arăng trŭn ƀơi anai anŭn. Ñu ƀăm kŏn lĕ ñu ƀăm dĕč đuaĭ hĭ ƀing anŏ, ƀing sang krư̆ anŭn. Ƀĕ lu mơ̆ ƀing anŏ đa ƀing sơkai, ƀing đa ƀing dŏp, ƀing anŏ ngă kơ mơnuih anŭn. Ƀing anŭn ñu pĕ lui. Ñu mơtă mơtăn đa ƀing anŭn. Dua dơ̆ng anŭn kơ ƀôn sang ta lĕ mơ̆ arăng čang trŭn anŭn lĕ. Ñu tơma abih đa kơ ană ƀôn sang ta, ană plơi pla ta. Ñu hiư̆m mơkah hĭ yơh, ñu pơkhĕ hĭ yơh, pơtâo hĭ anŏ puă yơh. Tơlơi anŭn ta yơh. Ñu anŏ ngă čang kơ lĕ anŏ ngă tơpă ƀơi anăp arăng. Tơlơi anŭn kâo ƀuh kơ anŏ ƀing Yuan. Yua kơ ta ƀuh anŭn. Rĭm thun lĕ ta dŏ pơ sang krư̆ anŭn. Yua kơ ƀuh dŏ sang krư̆ anŭn, mơ̆ lĕ mơ̆ arăng trŭn anŭn. Ñu năm tam anŭn yơh. Ñu năm tơm tam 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 yơh. Lĕ ƀu mơ̆ arăng tŭ juă ƀĭ pĕt ôh. Ñu lĕ. Tơlơi anŭn kâo ƀuh ƀing Yuan anŭn dĕč mơtiar. Tơlơi ñu, yua tơlơi lĕ mơnuih tơpă sĭt anŭn lĕ, ta ƀuăn tơpă sĭt ƀơi anăp arăng ih. Anŭn yơh. Ngă tơlơi djơ̆ yơh. Samơ̆ lĕ mơ̆ arăng čang trŭn anŭn, ƀing ngă sat ngă ƀai lĕ, jăm arăng ƀuh lĕ yơh, ƀu lu lĕ yơh, mơnuih arăng ƀuh, arăng thâo ƀing yơh. Hơdră ñu ngă. Samơ̆ arăng trŭn lăng, arăng tui lăng, arăng yua tơlơi arăng kơtoi lăng. Tơm kơl anŏ kâo ƀuh tơm mơ̆ng anŏ đời tổng thống lĕ kâo lăng. Trŭn pơ čar Việt Nam. Trŭn čar Việt Nam. Mơ̆ng anŏ kâo thâo mơ̆ tơ tổng thống ƀuh anŭn kâo ƀuh. Tổng thống ƀuh lĕ mơ̆. Lĕ anŭn tổng thống Obama lĕ jing dua nhiệm kỳ ñu. Lĕ anŭn dơ̆ng mơ̆ tổng thống Trump dơ̆ng. Ƀơi 20 dơ̆ng tổng thống Trump. Anai anŭn truh ƀơi anŏ Biden anai dơ̆ng. 2023 anai. Samơ̆ ta dŏ sang krư̆, ta mơ̆ arăng trŭn, anŭn pơmĭn arăng kra yơh, ta tui ta dŏ mơ̆ sang krư̆ lĕ lah. Kâo dŏ pơmĭn, kâo mơ̆ arăng, đa kâo mơ̆ yua dŏ đai, đa hơi dŏ pơ sang krư̆, pŏk đai anŭn mơ̆ anŏ lua ƀao, yua mơ̆ anŭn mơ̆ pơtô tô anŏ lua anŭn. Mơ̆ anŏ pơmang, mơ̆ anŏ yua tơlơi ta mơ̆ tơlơi đaŏ anŭn, mơ̆ tơlơi čang rơmang, mơ̆ tơlơi mơtlaih, mơ̆ tơlơi pơmơak kơ ană ƀôn sang pơmĭn. Čang kơ lơnge anŭn. Tơlơi anŭn kâo dŏ pơmang kơčang. Samơ̆ ƀơi tơlơi jơ̆ng tơlơi dŏ pơ sang krư̆ anai, ăt dŏ pơmang kơčang tơguan mơ̆. Mơ̆ pô anai trŭn pơmang mơ̆ tơguan čang mơ̆. Samơ̆ bruă anŭn abih bang bruă anŭn tơlơi bruă ƀing ñu hơi yơh thâo. Ta jing ta mơ̆ anŏ mơ̆ kơnang anŏ pơmĭn. Yua ta tlih tơnap anai yơh mơ̆ anŏ tơlơi kơčang pơmang pơmĭn. Tơtui yua ƀôn sang đa ñu tơmơ̆ tơlơi đaŏ mơ̆ tơlơi truh tơl kơ ñu anŭn ñu tơmơ̆ čang mơ̆ tơguan. Yua lĕ. Ta mơ̆ tơlơi truh tơl kơ ta anŭn ta mơ̆ tơlơi tui duah, lĕ anŭn tui dŏ čang rơmang, dŏ čang mơ̆ tơlơi pơmtlaih. Tơm tui anai lĕ ta ƀuh anai arăng trŭn anai tơlơi tui yua kâo ƀuh anŭn. Kâo čang yơh mơ̆ tơlơi pơmtlaih kơ ană plơi pla ƀôn sang dŏ sang krư̆ tơnap anŭn. Tơlơi anŭn kâo dŏ čang rơmang čang arăng tram jing ring tơlơi. Krư̆ ta soh mơ̆ng mơnuih lŏn ala ta mơnuih pô lŏn krư̆ ta. Krư̆ soh mơ̆ng tơlơi tơmơ̆ tơlơi soh ñu lĕ mă pơ tơlơi soh ta. Čăm yơk ta krư̆ pơ ngă pơ tơlơi soh ta. Ta tơmơ̆ lĕ anŭn ñu pơkĭ brơi kơ ta mă tơngan pơkĭ brơi mơ̆. Ngă lu kơ ană ƀôn sang ta. Tơlơi anŭn kâo anai čang dŏ čang rơmang. Arăng trŭn nao čang tram jing ring brơi. Dua dơ̆ng čang kơ ƀing ñu hơi anŭn. Ñu ƀuh kơ bruă anai anŭn. Brơi ñu jing tui kâo čang. Ƀing kơnuk kơna anŭn jing tui. Ngă kơ ană ƀôn sang plơi pla. Anŭn mă lŏn ala ta lĕ, krư̆ ƀing đaŏ ta lĕ. Đa đuaĭ čar anai čar adih, đa teo tiŏk mă đa. Ngă lu mơta tơlơi soh. Lĕ anŭn yơh tơm brơi tơm adih dơ̆ng. Anŭn ană ƀôn sang mơ̆ pơmtuh phao anŭn. Mơ̆ng ñu hơi mơ̆ ngă. Lĕ anŭn dơ̆ng yơh tơm brơi tơm ta ƀuh dơ̆ng ñu dah jơ̆ng dơi gơi lĕ anŭn. Mơ̆ng ƀôn lan anŭn. Kĕ kơphê kơ, kơphê kơ hlăk ƀuh. Pơjing, pơjing, ƀă lĕ kơ tơlơi pơjing anŭn gơm anŭn jik jrao gun anŭn, pơjing krư̆ anŭn. Anai čreh ƀuh anŭn sĭ anŭn ƀơ̆ng tơlơi anŭn. Tui mơ̆ anŭn hơdip ană ƀôn sang. Anŭn kâo lăng kâo ƀuh rơngot hning yơh. Anai či abih bang bruă anŭn ƀôn sang đa pơđăm čĕ pơđăm anŭn. Yơh tơlơi lơ 11 pơnah ñu hơi anŭn. Ñu lĕ ƀôn sang tơ khủng bố mơnuih pơrat tơ ñu lĕ. Kâo lĕ tlih tlian ñu tơlơi cộng sản ngă lu mơta mơnuih yơh. Anai tơlơi yang sat anŭn ñu ngă bruă anŭn abih lĕ ngă bruă mơkŏn tơ. Tơlơi anŭn kâo ƀuh, tơlơi anai arăng trŭn kâo lĕ kâo čang rơmang mơ̆n kâo ta dŏ ƀơi anŏ tơnap anai. Mơ̆ yua jơ̆ng dơi tơpă tơm brơi tơm adih anŭn, mơ̆ yua adih ñu lĕ ta hê ta min ƀu pran jua adih. Truh mơ̆n lĕ. Anŭn ta min, anŭn ta hning, anŭn ta hê, anŭn anai ta thâo lĕ. Arăng ƀu thâo krăn ôh. Ta dŏ tơm mơnuih lu, anŭn ta lĕ mơak mơ̆n ta pơm brơi. Samơ̆ mơ̆ng pran jua tơlơi min ta mơ̆ yơh tơlơi min ta. Samơ̆ ta kơnang hơduah anŭn jing ƀu ƀuh ôh. Tơlơi anŭn kâo kơkuh duah, anŭn čang arăng pơkra jing đing brơi kơ ană plơi pla ƀôn sang ta, hăng dŏ tơlơi tơnap tap anŭn. Ƀing dŏ sang krư̆ anŭn. Bơni ih lu kơ tơlơi mĭt wa, mĭt wa ing tơ ƀôn sang kơ tơlơi dŏ ayŏng adơi kơmơi ruă ruai ôh hmâo pha rĕ ôh, mrô sa ta kiăng arăng trŭn. Mă bruă kơ ană ƀôn sang ta, tui ƀing tơpul Yuan. Ñu hmâo pơit hră Tổng thống Joe Biden kiăng ƀơi anih nao trŭn lŏn čar Việt Nam, 60 boh khung sang. Kiăng pơtlaih ƀing sang krư̆ mơnă ră anai ñu dŏ pơ̆ng. Yua anŭn ta ră anai mơi brơi ih hmư̆ tơlơi pơhiăp tơlơi mơ̆ng đài VOA anai hăng tơlơi mơthưr, Joe Biden anai ñu trŭn. Anŭn akŏ ñu čih: Chúng tôi tha thiết kêu gọi Tổng thống Biden, ñu iâu hãy thúc đẩy việc cải thiện tình trạng nhân quyền tại Việt Nam. Cần nhất là việc phải chấm dứt trả thù các tù nhân lương tâm. Anŭn ñu laĭ anai. Anŭn mơi brơi ih hmư̆ mĭt wa, kơ tơlơi mơdah ruă ruai anai, kơ tơlơi VOA hăng mơthưr. Trả tự do cho tất cả các tù nhân lương tâm bị vu cáo vô căn cứ và phải chấm dứt việc dùng tù nhân lương tâm làm hàng mặc cả trong các thương lượng với chính phủ các nước tự do. Tôi hy vọng cùng với việc nâng cao một bậc quan hệ giữa hai nước, tình hình nhân quyền ở Việt Nam cũng sẽ được cải thiện. Cũng hôm mùng 1 tháng 9, đại diện các tổ chức nhân quyền, trong đó có Mạng lưới Nhân quyền Việt Nam, gửi thư chung đến Nhà Trắng, đề nghị Tổng thống Biden đặt điều kiện cải thiện nhân quyền trong quan hệ với Việt Nam khi hỗ trợ quốc gia Đông Nam Á về kinh tế, quân sự, khoa học và công nghệ. Mong rằng là Tổng thống Biden sẽ đề cập đến vấn đề nhân quyền với nhà cầm quyền Cộng sản Việt Nam, bởi vì thì tình hình nhân quyền càng ngày càng tồi tệ hơn. Đặc biệt trong những thời gian gần đây thì cái số người mà đấu tranh cho nhân quyền bị bắt bớ càng tăng, số án tù của họ càng ngày càng gia tăng hơn những cái thời gian trước. Theo người phát ngôn Nhà Trắng, Tổng thống Biden sẽ không né tránh vấn đề nhân quyền khi gặp mặt các lãnh đạo Việt Nam trong chuyến công du từ ngày mùng 10 tháng 9. Thống kê của tổ chức nhân quyền The Ariel Project có trụ sở tại Mỹ nói rằng Việt Nam hiện đang giam cầm 193 nhà hoạt động. Chính quyền Việt Nam từ trước Yua anŭn ta ƀuh laih abih bang mĭt wa ƀôn sang khăp ing kơ tơlơi, abih bang sa rơtuh tơm pô kơ mơnuih, tơm rơtuh kơ mơnuih hĕ. Ñu dŏ krư̆ ră anai dŏ pơ̆ng. Yua anŭn hă anai anŭn ta ƀuh hă anai phương tiện kơ tơlơi truyền thông arăng, Việt Nam ñu dưi mơdĕč ôh, dưi ƀlŏr ôh. Đưm đă ră hlâo dih thâo ñu mơdĕč. Arăng lĕ kơ ñu, ñu lĕ ñu hiư̆m pă, ñu lĕ bóp méo sự thật, thông tin sai sự thật anai ñu lĕ. Samơ̆ ră anai arăng mă hă anai lĕ nội có sách mách có chứng. Lĕ mơ̆ng anŭn hmâo bằng chứng sống. Yua hơget hmâo bằng chứng sống, ñu ƀuh ră anai lĕ ƀing mơnuih dŏ sang krư̆ sel đôč dŏ pơ Thái anai yơh. Tăp năng truh pơ Mi đa. Leh dơ̆ng nao pơdah Quốc hội Mi tui aga ta ƀuh ĕ. Nao Quốc hội Mi pơdah tăm ruă ruai tui juăt lĕ đaŏ ñu thâo pĕ nah. Yua anŭn hă anai lĕ ta ƀuh lu phương tiện arăng pơdah mơ̆ng anai pơ anăp dơ̆ng, kơ ană ƀôn sang ta kơsem lăng. Ră anai, tui kâo tơña lĕ ih dơ̆ng dơi, hiư̆m pă ih ƀuh tui kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam anai lĕ. Rơnŭk mông anai, kơ dih ngày 10 arăng trŭn, ñu ƀu pơtlaih lĕ mơ̆ ƀing krư̆ mơnă anŭn. Hiư̆m pă tui ih mĭn, arăng phui mă ñu, ƀôdah arăng kơpet ñu hloh kơ anŭn dơ̆ng, ƀôdah arăng brơi kơ ñu cấm vận tơ ñu, tui ih mĭn. Tui kâo mĭn ƀuh anŭn sa čô ama pơai kơ anak, anak ƀu tui hluai anŭn arăng mơ̆ mẹ kia čăm ih. Čăm yơh. Čăm yơh, arăng ƀuh. Anak ƀu tui hluai lĕ. Samơ̆ anai ăt kơ kaĭ mơ̆n anai. Ama mơtui nao, mơtô nao, mčung nao, mčuh nao, ƀu tui hluai ôh. Anak čang kơ tŏ lĕ, kơ tui sa čô anak mơ̆ng kơnong, tơlơi ñu găp tơp thơ, tơlơi ngă kơ mơnuih mơnam tơ anŭn. Ta sa čô ama anŭn mơtô đa, brơi prăk, đa brơi ƀañ, đa brơi sai hua, čang kơ mơak čang tŏ mơtô mblăng pĕ. Anak kơ mơnam pĕ kơ ñu găp kơ čăm kơ kŏh arăng lĕ. Ama mẹ kia čăm yơh, čăm yơh. Tơ kâo mĭn anŭn. Yơh leh. Samơ̆ tơ kơ dah ƀing cộng sản ƀu thâo plih, ƀu thâo mĭn anŭn. Kâo tui hăng kâo mĭn anŭn mơ̆n ama ngă kơ anak. Dah ñu khăp ĕ. Dah ñu thâo khăp, anak ama ƀing mơ̆n lah. Ƀu lui mơ̆n lah. Mơ̆ tơ ama kơ thâo, anŭn, pơdjai anak tĕ thâo, tơlơi čăm ƀing anak tĕ. Kơ mčuh lŏm anŭn yua kơ ƀuh tơlơi soh, mčuh mơdơi, tơlơi ngă tơlơi bruă anŭn. Dah ta ƀuh sa čô anak dŏp, dah lĕ anak thâo čăm ƀing arăng, thâo ngă mơta lu mơta dram gơnam arăng ví dụ hĭ. Anai anŭn mơ̆. Arăng pơdih anŭn kŏ kơ nao, gơ̆ anŭn arăng ƀuh, arăng mơtô, arăng mčuh lŏm, arăng mčông ba. Ñu lĕ khŏm khŏm ñu dŏ ngă anŭn. Ƀu tlaih arăng thaih yơh. Arăng čăm yơh, ama čăm yơh. Tơlơi anŭn. Yua anŭn ta ƀuh hmư̆, abih bang tơlơi mơi ruă rơwe tơ ayŏng adơi kơ mơi, mơi hmư̆ thông tin mơ̆ng plơi dih. Gah plơi Teng Mô. Kâo pơhiăp mơ̆, kơ plơi Đao. Sai Đao mơ̆, ruă rơwe hơnai arăng tuh kơhan, plơi gah biên giới. Leh arăng wơ̆t kơ ană ƀôn sang ta hơnai nao pơ hma ñă tĕ căn cước mơ̆. Yua hơget lĕ ta ƀuh ñu huĭ kơ tơlơi anŭn. Tơdah ñu sa čô mơnuih hiam, ñu ƀu hmâo huĭ kơ tơlơi anŭn. Yơh, yơh. Tui hluai tơ yơh yơh, rah yơh. Yua ñu huĭ yơh, kơ hă anai ñu wai lăng ană ƀôn sang ta. Yua anŭn tơlơi pơhing anai lĕ ih ƀuh laih kơ mơi mơdah hăng anai ƀing Yuan ñu lĕ ƀu hmâo pơdơi ôh. Anăp anai tui kơ hmâo ruă ruê lĕ ñu mơthưr, kiăng mơ̆ng Yuan ñu lĕ mơ̆ng đài ñu iâu Chân Trời Mới anŭn. Ñu iâu mơnuih Việt Nam lĕ kiăng ngày mùng 8. Anai ngày mùng 7. Ngày mùng 7. Mùng 7 ngày mùng 8, mùng 9 anai lĕ brơi ană ƀôn sang prăp mĕt ur krao yơh či lĕ. Anŭn mơguah anai kơ hmâo lĕ mơ̆, mơguah anai anŭn đă pơtă brơi ană ƀôn sang anăm kiăng tơ krăng ôh. Hă anai Yuan ñu plư, ƀing pă Yuan ñu plư, plư ƀing Yuan hải ngoại yơh. Laih dơ̆ng dŏ ƀơi ƀôn, hmâo tay sai ñu mơ̆ng Việt Nam, ƀôdah mơ̆ng čar tač rơngiao. Ñu brơi prăk, đa ñu brơi dram gơnam kiăng ană ƀôn sang anŭn ur tăm tơ ñu. Čang kơ nao tăm ñu. Anŭn mơ̆ng anai lĕ mơi kơ pơtă laih, tơ ih mơguah anai, mĕt wa hmâo mơ̆ng anai 10 mơnit kơ pơtă. Brơi tơ ih khŏm răng ih dŏ ană ƀôn sang plơi pla ta. Yua ră anai Yuan hă anai ñu lợi dụng kơ ta ñu iâu mă mơnuih ană ƀôn sang ñu, ñu lĕ anŭn làm bia đỡ đạn. Ngă bia. Bia đỡ đạn tơ ñu. Lĕ arăng mă tah čăm ƀing anŭn ta djai. Ta djai. Tơ ñu kơt ñu phiăng đuaĭ hĭ. Ñu kơnơ̆ng dua tlâo čô đôč ñu mŭt tăm ta, ta hơtuh čô hơpô čô ta nao. Ƀuh yơh. Samơ̆ thâo laih ta kiăng tơlơi rơngai, ta ur krao kơ hmâo tơlơi rơngai, samơ̆ cơ hội anai lĕ ƀu djơ̆ cơ hội ta pô ôh. Brơi ih thâo. Phơi ta mơ̆ng hlâo laih. Pơi ră anai ñu phrâo anai anai. Tơpul anai lĕ tơpul ñu iâu khối 846. Chính chủ. Kơ tơlơi tơpul kiăng pơkơdơ̆ng anăp anai, kơ tơlơi ur kơ anai. Anŭn ană ƀôn sang ta lĕ, ƀing mơ̆ng tơña Đêga ta wơ̆t ƀôn taih anai kơ bui. Mă mơ̆ng Kon Tum truh pơ Phú Yên, brơi ih pơñen kơ bruă kơ tơlơi anai, anăm tui gưt ôh kơ tram ram plư. Laih dơ̆ng tơlơi ngă, tơlơi mơdah ram ar ih ngă. Laih dơ̆ng tơlơi pơhiăp ñu nao bưp tơña sang anŏ kăm hiăp lĕ pă. Mơ̆ng anai ñu dùng cơ hội anŭn tăm yơh. Kiăng ƀuh ană ƀôn sang anai ur krao anai čăm ƀing mơ̆ng anai ñu lợi dụng ñu pơnah. Ñu pơdjai anai. Yua cơ hội tăm brơi tăm dih lăm lơ 11 blan 6. Ñu ƀuh yơh, lăm tơpăn čô đôč ană ƀôn sang ta pơnah kơ ñu. Samơ̆ hiư̆m pă ñu mă hă anai truh 95 čô. Anŭn hmâo hră mơar ñu hŏ. Kơ ƀing ka ƀu mă hră mơar ƀing djai ñu hmâo tĭng ôh. Ih ƀuh yơh. Tơdah gih dih ană ƀôn sang ta nao tăm anŭn ur krao hiư̆m pă. Kơ thê hao pơpô rơpăn tăm yơh. Ñu pơdjai. Ñu mă tơnăn kơ ñu ngă ƀai ñu anŭn. Ñu mă anŭn kah ñu lợi dụng đa ñu, čăm ƀing ih đa ngă ih drao ih glĕ pơ sang ha hrơi dua hrơi djai. Ƀôdah blan dua blan djai, ƀôdah sa thŭn djai. Ih ƀuh yơh. Yua anŭn Jrai New Free anai bơni abih bang ih ană ƀôn sang khăp ih mơi brơi ih hmư̆ ƀiă mơnit dơ̆ng kơ tơlơi arăng ră ruai anai mơ̆ng truyền thông quốc tế. Đến nay bác bỏ cáo buộc vi phạm nhân quyền, đồng thời bác bỏ việc giam giữ tù nhân lương tâm. Ƀuh yơh, Việt Nam bác bỏ anai. Vài ngày trước chuyến thăm của Tổng thống Joe Biden tới Việt Nam nhằm mục đích nâng cấp quan hệ ngoại giao, một ủy ban của chính phủ Hoa Kỳ đã cáo buộc Việt Nam tụt lùi trong các cam kết về đảm bảo quyền tự do tôn giáo. Theo Reuters, trong một báo cáo công bố hôm mùng 5 tháng 9, Ủy ban Tự do Tôn giáo Quốc tế Hoa Kỳ, USCIRF, nói rằng kể từ khi Washington đưa Việt Nam ra khỏi danh sách các quốc gia cần quan tâm đặc biệt về tự do tôn giáo vào năm 2006, chính quyền Hà Nội đã tạo ra nhiều không gian hơn trong một số lĩnh vực cho việc thể hiện niềm tin tôn giáo. Tuy nhiên, USCIRF được dẫn lời nói rằng cuộc đàn áp gần đây đối với xã hội dân sự, áp lực gia tăng đối với các cộng đồng tôn giáo độc lập, các báo cáo đáng báo động về việc cưỡng Anŭn ih hmư̆ laih abih bang mĕt wa ƀôn sang khăp ih ƀuh laih các tôn giáo độc lập lĕ ta thâo ta ƀuh. Kơ tơlơi lĕ ñu tŭ juă wơ̆t ană Jrai pê ra ih, tôn giáo độc lập ƀu mŭt ƀu ñu ih. Yua anŭn mơ̆ng mơnit mông mơ̆ng đung lu hloh dơ̆ng mĕt wa ƀôn sang khăp ih kơ hŏk mơak ƀing ih lăng dŏ ayŏng adơi kơ mơi ră ruai. Mơ̆ng anai pơ anăp lu hloh kơ tơlơi pơhing, mơi mơdah brơi kơ ƀôn sang ta ƀuh. Yua dah lŏn čar Việt Nam ƀu hmâo tơlơi đăp năng tah, mơ̆ng anai pơ anăp wơ̆t kơ lŏn tăp ngư ta, Jrai pê ta kơ kai mơ̆. Bơni abih bang ƀôn sang khăp ih.